thsanung. Nü phamüling khürü tsü kihtichoto. Nü tinung khala tsü müling lamrato. Nü amüwanung kihtingkeh künyangnung. Nyümong müku nünü kihta tu thsanung. Nü amüwanung kihta kihting. Tsingrangba nü nguchicho kihta. Nü amüwanung kihting. Abüdongba nguchi anyemüyangnung. Nünü aparü kuthsi ko hongkuti. Khrista nünü müwajünung nyingchoko. Tsinü mülichehba nü amüwanung. Ninglang nü jiyati ko nü ninglang ku. Nü amüwanung kihta kihting. Tsingrangba nü nguchicho kihta. Nü amüwanung kihting. Abüdongba nguchi anyemüyangnung. Müibung uwa nü amüsa kula. Künyangnü longlümnü zaro nü mübü lide, ihrü mübüba kunü nü sanji hechisong ko nü nengsesong Abüdongba uwa. Hiba bekhyah nü khehla du müsache biyochonü. Atroba arükuba langnüba. Anü amüsa tase tsiyonü. Nazareth Jisu nengla kihchi dangkhidangnangre uwa nünü lümchore du thsaang. Amen. Akünyangnung yangdi la tsü, Abüdongba nü külüpcho, amü atsingse tu mühle, Zion lang tsü along yapnung. Jerusalem yangdi la tsü, ayang ahonung mülinung. Nyachonoti mütsatare, Tsingrang-nü tu ihsa khümchonung. Abüdongba yanglih la tsü, asüba nyübong mülinung, trahba yuva müyuchinung, ninglang yanglih la wüchide. Jerusalem yangdi la tsü, ayang ahonung mülinung. Nyachonoti mütsatare, Tsingrang-nü tu ihsa khümchonung. Mükyashangba limih hila, asübanü bikutsaba, tatu nyenye liba bekhyah, Abüdongba-nü ih khümcho. Jerusalem yangdi la tsü, ayang ahonung mülinung. Nyachonoti mütsatare, Tsingrang-nü tu ihsa khümchonung. Tsingrangba-nü amütsarü yadire, ta alonglümrü khyang achomang jüre. Tsingrangba-nü amütsarü yadire, ta alonglümrü akünarü khyang achomang jüre. Abüdongba yu, yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiba yu chah jükehba Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu bekhyah akhikya khyonü ihsanü nyichonung müküpnung. Azadenü, lede changdarocho kyo Hindi film, mahkhang lanya film echo, movie echo, ihnü khütang thingyo, amütsa labi mah tange arüh müptaba, müptarü chinungba mah tange khüta ko amütsarü tsü rüyangro, atsarünü koro, hütsü khyanglang ihnü Hindi film ala tsü khütang thingrocho. Hütsüeko, chünye sü iyola ronü pathsa screen la film takehnü display tsü müngusohnge chünye Easter film Nührü adrongnü thingba linung kohle Easter film tsü chenge ihsa te changdanung. Easter ako yode, Easter ye riwo nipu gumoi. Ihsa yola Easter pümle riwo nitama, tange hila Bible la khai zero, abi ning tangchinü, ako Easter yukheh atüza khyünungba mah, ta Easter yukheh la tu yo liro hütsülanü bekhyah akhikya kyo nyichonung. Ihsa Bible la India ako zehba tsü anyi müyangnung ke Easter wakha la tu zehle. Anyi müyangnung ke Bible lipo lanü mishacho tashi roreba thro lile, ta Easter wakha la, Easter Bible wakha la, Tsingrangba ako thraba tsü yutse khüdu mii mühle. Hütsünü Easter wakha hi tsü India thralichoba ko Tsingrangba ko müthrachoba anyüh pathsa ihsanü ngure, ihsa Indiarü nengdang la. Hütsüeko chenge hiba yukheh khai khiko hilanü ihsanü alatsa alatsa kheche khenung mükapnung. Chenge hiba movie, hiba film la ihsa apümnü müdhenü hero starring ko tsile, hero starring tsü Mordecai. Ihsa apümnü lümkeh yanung, ahi yukheh tue Mordecai abi starring hero, ko actress heroine tsü Esther thsanung, apali Esther. Mordecai tsü akü, ako apali tsü Esther, anyüh tsü hero ko heroine. Anyüula, asangula, takhu, konda, ako sü tsire tu yunang tu pathsa mümüdhe, ihnü takhu ko yode, Hindi film la takhu, takhu ba tsü, ya adrongbi yuchirore, ihrü yangrü, ihnü la müngu ta yukheh thapcho aichinü, alisoborü, alisobolang, army rü, khütang khingchi fashi fara dongrü. Adiseta ayunglangrü dongrü te army rü alisobolang jobacho. Akonü la yangla lirüti rangba longba. Tu nguchirü tu thsaro aning tsingdhing khapnü müsuchoele. Hitade alümjing yakhüdu tsiroba army ba tsünü, "Aapka naam kya hai?" Ta la abi tsünü, "Takhu." Ako ihrü alisobo yunü la takhu ba tsü aning hütsü ya akha. Ya turü jümürü chahnü roba akha asi aning takhu ko tsire takhu. Hütsüeko abi tsünü, "Aapka naam kya hai?" Takhu. "Ye hai to, ye talash karta hai." Phe, phe, khapnü li. "Aapka naam kya hai?" Takhu. "Ye hai to," adesü khapnü li. Ako thsacho epü yukheh khüdu thapcho ihnü lümkeh rore. Takhu ko yode hütsü atsa la mah, konda hütsü lüpcho ko letenü Hindi movie nge English movie la nge amütsa part khyarü khürü khashirü nümonü thsarü takhu konda. Ako tsire hütsü chenge nengdang Haman. Hiba film, Easter film la Haman tsü takhu. Ihnü chowüde, adrongbi aning chita sü thsarü tsü, khübibi la chowüde ihnü Haman mahba Naaman asü chomenung kohle, ta hütsü nyicheh khyang, Easter wakha la zehba Haman hütsü ko yorübai. Müphirü kehba Naaman hütsü mah ta chowüde khütanang thsa mühle. Shephenü hütsü chonung thsa kangba suromi mütore, hütsüeko chenge hiba film la Haman abi konda bose, hütsüeko ihsanü bekhyah akhikya khyonü nyichonung mükapnung. Aning apüm tsü lümkeh yang Mordecai, Easter, ako Haman, ako hila yangthsaba tsü Ahasuerus. Hütsü ihsa apümnü müdhe lile yangthsaba, hütsü director ako yonung kohle Ahasuerus. Ihsa apümnü hütsü lümkeh yanung. Akhudi khütang tsü nyichehnung shulüm Haman tsü sao. Azarü listen roye, Haman tsü sao. Haman tsü hila Haman au tsü Amhetatha. Amhetatha ako arüh tsü Agag re, Agag. Akobe, akhudiba Samuel akhi 15 la Agag yangthsaba ako khiba hütsü Agag re. Ako Agag chahnü trahcho roba Amhedatha tsurü tsü Haman thsachoe. Khangla Agag tsü Saul, yangthsaba Agag tsü, akohbe ihsanü khi rocho kyonü, Amalekrü yangthsarü, yangthsaba aneng tsü hütsü bekhyah Agag thsacho. Amalekrü ko Israelrü tsü bekhyah apüm la mongchi chita lede licho. Israelrüti nengdang arorüh amükhyu tsü Amalekrü. Bekhyah khüdula Amalekrü ko Israelrü khata yade, azongcha khüdupü Mosa-nü ja thimüsu yako, khode Mosa ja khehkyapü alilang jowüchonang Amalekrünü kohrocho. Khode Mosa ja thimüsuchonang hütsütade Israelrünü kohchehwücho yukheh nünü lümkeng Amalekrü Agag tsü yangthsaba. Agag yangthsaba bekhyah Amalekrü nü konü khata müsucho. Abüdongba Tsingrangba-nü Saul yangthsaba te, ade Bible la khicho roh-i, Amalekrü tsü khüdusü tengingcha, khingkurü, adhrerü, misü, san, kathu, kanglungrü, lüpcho changchang, ako yuzeng jücho, Abüdongba Tsingrangba-nü, akhudiba Samuel 15 la, ade ihsanü khiko. Amalekrü rümsohnü, changsohnü, nührü rorü, ih ichirü, arüh Tsingrang tunü, limih kohnung ngeba müküprü, Amalekrü tsü rümsohng, Agag yangthsaba mize rümsohng, ko Saul yangthsaba khyang yuzeng jüpü wücho ta Saul yangthsabanü, ade Bible la khicho kyonü, Agag yangthsaba ako san, miza, misü, ut, atsala lüpcho rangnü, Abüdongba yocho münyi, Abüdongba-nü yoba sü mükhyachoba, anyingcho tu mah unhealthy, tu mah ko tase müzerü akhyacha müliba, adrong müchoba, nyitsarüti tu müpsehcho, kyüsehcho, ako adrongcho nyitsarü ko Agag yangthsaba, kanglungrü atsatila apüm khümcho riki yobacho. Ako hütsü khümcho riki yoba jücho Agag chahnü tacho roba lanü hila along müzi chürosohba tsü Haman, Ahasuerus yangthsaba minister ko yonung. Adrong te thsa nohlüm kherü Haman hi Amalekrü Agag chahnü tachochoba lile hütsü ihsa apümnü lede yuchi rore. Hilanü lesson khüdu ihsanü nyichonung. Abüdongba Jisu Khrista jingte münyi nyingcho. Revival la du mah, ta nü müling fasting khyade, kong dangkhidangnangde, nü thsatsa tsade, nünü dangkhidangnangde, Abüdongba Jisu Khrista-nü la, nü chah kehba münyi apüm nyingchongnü, tanyingbanü, ai kya tusü tanyingba, lango tusü nüngo lang nyingba khanglang hütsülanü anuchinung, abi binung, ava thümlangnung, asisinung, ako amütsau kangnung ko. Hütsüeko, nü münyi apüm nyingcho peng, ako Abüdongba-nü yonge, sürünü münyi ko, achangsho du nyingcho, achangsho la yoba, ya, doubt norü, khülüm khüle norü, dangkhidangnangnung mii. Ih münyi khüta khüta ihnü hila mükohchehnungnung ko rangpabati, Abüdongba-nü mümüdherü mütang, nünü rangpanung kohle ta, nyümong khüdu, Saul yangthsabanü, Tsingrangba yocho münyiba, Agag yangthsaba la, akangnü rang khümcho yoba. Kanglungrü atsa atsa la rang hiro khangdiba arüh khyanung, hütsülanü aza azanü, suche rochoba, Haman, minister, Ahasuerus yangthsaba, müliba khanglang, hiba Haman-nü along müzi jüchoba. Nü münyi, ih münyi, ijenü imo ko rang yobaba, tsünü nyümong khüdula anuchi amütsauba surola ihsa züdunung thsachonü. Hiri tsü Abüdongba Jisu Khrista-nü yoba tsü apüm nyingcho peng, tusü tanying nü münyi cho apüm müsacheh pehjüng, Abüdongba Jisu Khrista-nü amünyi aikya tusü nying likhanglang, imoba hütsüba khide la tsünü, züroba nye khüdu akang münyi jürü thsachonü, müza mükinü, ako yocho ihsanü hila, anyichoba khüdu, lümkeh yanung. Persia yangthsaba Ahasuerus nü India lanü tikehba Ethiopia tashi country adrong similang abinü yangthsathsa bekhyah Esther yukheh hi tikehcho ihsa apümnü müdhe lile. Yangthsaba Ahasuerus nü Haman tsü khüdubinü lümlong aze akhi amüdhe liba, tunüo yangthsarü hong ta lanü mah do, Agag ta lanü mah do, abi tsü Amalekrü Israelrü te khatanung koba ta lanü, amünyi tsü risa yuthsa la mamoli mah mah do. Akhi amüdhe atsa lile, lüpcho lümlong, intelligent mükhinge sala imoko athingchonü rangchehba, abinü hüta lümle, abinü hita le, ya, hita lümyalenung ko rangchehba, nyitsarü Haman, atse atsa, atranung aringnung mühle, yusü khütang tsethsa choba, nyitsarü khüdu Haman, turü chahnü tacho roba atsa. Ako hütsü tulanü rochonang Ahasuerus nü mümüdhe. Tange atsa-i koba anyüuba jingdang yangthsaba pohki la Haman tsü adrong te thsa minister yola adrong teuba Ahasuerus khangte jingring jüsoh tikeh yasohchoe. Ako Bible la ihsanü lede yuchirore. Arüh mümüdheba chünye khütang tsü chonü tu mülüm künyang linung, tange wünü alang arüh tsü müyangchicheh khangla amümüwa thsaba ihsanü hila lesson khüdu throcheh kyonung. Abüdongba Jisu Khrista nü langnürü ade khing kangsohba, akhi amüdhe kangsohba, alih te khing kangsohba, town khüdula künyang longpi lichehsohba, Abüdongba nü chobeba Haman kyo ihsa mülinung. Yangthsarü tsatsa Ahasuerus tsatsa münye, Ahasuerus roh-i hechinü bichi Ahasuerus nü nükehba Haman nü lümlong amütsa hiba khürü khüshi lümlong biba rochoba ihsa apümnü müdhe lile ko hiba Haman hiri lümlong atsa limih nü ngunung la lüpchola tsa lile ta apu lasih king la akha asi phamüling du lüm bekhyah nyümong apüm la yangthsaba court lang tsü kulang tsü wünung tue ta abi züdu te tati la tsü Esther ringba Mordekai tsü lede pümcho tu külüpcho Persia la bekhyah khüdula beauty contest, Miss World Universe ko thsachoroh-i amüla chehcho licho Persia la jümü bekhyah ako hütsü bekhyah Esther aphali tsü throchehba yangthsaba nitpü thsacho ihsanü müdhe lile. Aphali khyanglangnü Mordekai tsüsü yangthsaba kula linung kangcho. Tange hila Haman nü Mordekai tsü müko thingcho. Mordekai tsü Israelrü, Jihudarü ko ihrü jümürü bekhyah nü Israelrü, Amalekrü müke mükhuta roba tsü tsüpcho thsanung mah Haman nü. Arüh turü jümürünü Haman te tsü lesson tsü khütang yocho thsanung mah Lesson tsü cho hütsüeko Jihudarü te tikehtanü. Mordekai tsü hütsülaneko, Esther tsü hütsüba rülaneko, lesson tsü yo müsucho thsanung mah. Ako Haman tho shala tsü hütsü lümpü, Mordekai tsü müthinye müsurüba. Abi akhi amüdhe atsa, yangthsaba roh-i, apümnü mükhukeh, müpo jingring jüba tange, lang khüdula, abi lasih thsakehba, imoba, Mordekai khode ngurünang, sü, tsere beba, Mordekai khode lümchehronang, abi nguchi apüm tsü tu mahba, minister nguchi apüm tsü tu mah, nyitsarü apümnü abi jingring jo mükhukehrüba, apümnü Haman tsü jingring jürüba, tange Mordekai khüdunü abi nengdang ayati jücho. Ako hütsünü Haman tsü müyüpsehrü, hütsünü Haman tsü jang müzisohrü, abi pümchila longyüp müpümchehsohrü. Lesson khüdu ihsanü hila nyichonung. Atsa adrong nguchirübaire nünü, lüpcho kohchehrübaire. Tange I nengdang lang khüdula nünü thsamede apüm tsere beba münguchichoroh-i. Aparünü jingring jüba, aparünü abi hechiba Haman, aparünü abi thichiba tsüla hito yanglih shashanü parü adrong te apüm Ahasuerus te müyochenge Haman te la yoche lichoba, ko hitari adrong te nyitsarü khüdu, tüturü, ya, Mordekai-nü jingring müjücho tsüla turü abi tati la pümrü tu ko abinü mükhichita abi lasih king la nümo nütsa akha asinü lümliba tsünü aparünü jingring jüba nguchi atsa nguchiba sü nücho beba tu mah azikyah khüdu Mordekai hütsü khyanglangnü jang müzisohcho roh-i. Nü nengdang akang la, tu mah khüdunü jang müzisoh, lango azikyah thsanyang, lango azikyah chome, lango azikyah thsame, hütsülanü jang müzisohba, nguchi atsa, jiyü atsa, lüpcho la Haman roh-i atsa khüli, hütsünü amüko ngusohba, yutsirü akang la adrong lile ko. Hütsüeko Haman chah kehba saying hi chünye hiba Esther yukheh lanü ihsanü hiba amübükuh la pehjüba akang asila. Lango khüdu thsamecho tsüla pehjüng nyitsarü süsü akakya mah, süsü amüsa mah, nguchimere thsamere iroh-i tase müzehnung ko hütsü lümnung chah khunü, atsa hitoi liba amütsa azikyah hütsü du, thingchi yade ijü amüko ngure ko. Haman chahnü ihsanü hütsü nyichonung. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa apümnü atsa du thsanyere tange limih la lirü tsü shutsa tase müzeh ako amünyi mütsingnü amüko ngusohre ta ihsa apümnü amütsa tsü atsa khyang kohchehsohnungba hiba lesson anyichehba ihsanü khyonung. Nyümong khüdu Haman kulang hiba akha asi tati te yangthsaba tati te pümba Mordekai khunü wü mükünyang romi mürarü kulang mükünyangba abi tsü wücho. Abi lümla Mordekai tsü müpehchehcherübai kulang wüde. Haman nitpü Bible la zehle Zeres kula pümcho. Zeres te anitpü ko ai hita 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 i thichiba ako yanglih yangthsabanü i khyang jüba tsü tirü ko tange. Tati te Jihudarü Israelrü khüdu Mordekai ko pümlere. Hütsünü i phamüling sohrere. I mükünyang ako thsade anitpü Zeres nü kümüteo. Tu müthsarü, nyitsarü, kurepü takunü nüte tsüpü, Haman-nü nü mümübüchoba. Sorry. Mordekai-nü nü mümübüchoba. Mordekai-nü nü yocho münyiba tsüla pehjüngrü, tu müthsa. Nyitsarü hitoi-nü nü müdhe mah do. Ako Zeres anitpünü müyocho thsai. Tature, tu müthsa, ako müpehjü. Tange kümüteo abükyünü, nü Prime Minister mürüdo. Artaxerxes, Ahasuerus, khangdela nü tu mürüdo. Nü yangthsaba chidong mürang. Yangthsaba chidong tsü sao. Nü athrerü mürüdo. Tu mah. Nyitsarü hütsü ringto yanungba Bible la khütang tsitsa Esther 5 arüh 14 la khode khicho würünang yu amütsa Zeres ako müyangrütinü Haman te tu mahba hütsü khyang nü kih yochosohnungba abi tsü rang khose peng. Müla khüdi, nyitsarü tsü hito yola nünü hütsü müko nguchirü mah-o. Rangcho kihchonung müli nitpürünü, nirünü, mükünyang phamüling rode. Kihchotanungba müli, nü hütsü tu nünü mükonung mah-o, mükochorü mah-o, müko lalingcho mah-o. Meeting la amüko nguba rode, kubelang amüko nguba rode. Athrerü khingkurü tu müthsanung he, müküpnü, aya, bekhyah lile ko, Tsingrangba lile ko ko, kihchotanung müli, Haman nitpünü, shangrüti tsiropü, Haman khyang tsü, michang tru yachola, kerosene tongyo jürübai, Haman tsü khasha, müthinye chürorüba, Mordekai tsü, rangchonung müli, yutsirü adrongnü, michang tsaketapü, lango khüdu khangla, hütsü mah do, hütsü mah do, hütsü mah do li, ala tu sohli, ala amütsau kangsohli. Nü nguchi atsa kangsohnung tsüsü, nü müyangba, nü müyangto tsünü, tsayo chade tsünü, nü süla khasha thümcha chürüba, ih süla khasha thümcha chürüba, arangcho müliba, Zeres, Haman nitpü kyo, yutsirü saying, talinü he, ako ihsanü, anyichehba khüdu, hilanü khyonung. Mordekai Abüdongba Tsingrangba yocho nyirü, ta abi müpsehnung yangchiba tsü, külüpba tsü abinü mümüdhe, tangi Abüdongba Tsingrangba-nü la rangnü Mordekai ko Esther nengdang nguchi amüla chongyachoba ihsanü khütang tsitsa müdhe lile. Nü nyümrü adrong linung, ih nyümrü adrong linung. Jihudarü thünyiba tsü adeo tenü mah, ade dashi Israelrüti thünyi rorüba, yudsirüti thünyiba, khakhu jejürü thünyiba, mükhi müchoba, tuma, nü hila, amükhyu, parü te mükoh yo, parü te mükoh laling. Tüwa, tüze, ako yonung tsü, ihsa akang, yupe rüsepü, Abüdongba Jisu Khrista zehchola, achangkala ako lilenung, müküpnü, ako ihsanü Zeres chahnü, thali nyichore. Ihsa apümnü, khode, atsiba bekhyah changta rocho kyo, nümo nütsataba, tsüyo chataba, lirünang hütsüla, chang müzisohreko, müyüp müsüreko, ako Haman-nü, Mordekai ko Esther nyü, ze Jihudarü apüm süsohnung ayunglangnü arüh tsü külüpba chongnü yacho hiba yukheh la ihsanü müdhe lile. Nyümong mükhu amünyi mütsingnü nü tsüyo chanungba, nyümong mükhu amünyinü nü kohchehnungba, nünü mümüdheko arüh papa külüp yaleko. Müsü he, amünyi kheh la müzüdunung. Ta Tsingrangba-nü la, nü nengdang nguchi atsa du, lümchung atsa du, nü nengdang chong yalenung, Abüdongba chah thingkeh, müsi müla, nohlüm atsa kyo. Abüdongba Tsingrangba chahnü tase ching, Esther-nü, hiba yusi tsü yuchiba, ahai, Israelrüti, Jihudarüti, nyümong asang fasting changnü, ihsa ikula khanung, hütsüba ihsa fasting khüpü khanglang, yangthsabanü ih müpsehnge, mümüpsehnge, ihsa apüm nengla, ihnü züdunung, yangthsaba te ihsa nyitsarü khümchongba ihnü yonungba, Esther-nü dangkhidangnang chehchoba, yangthsaba yanglang, ani yanglang bacho. Dangkhidangnangnü, mükohnung tusü mühleko, nü dangkhidangnang nünü yutse khüdu anyüh kherü roh-i ta Abüdongba-nü yuchi lileko. Abüdongba jingte lasih king apümnü nünü khode traro. Abüdongba jingte lasih king apümnü dangkhidangnang nü sheki shoro. Nünü sheki Abüdongba Tsingrangba chi khüdure. Ako hütsüla amüwanung. Esther, ako abi nyitsarü nü sheki Abüdongba-nü ngucho. Tu khüta nguchicho arüh dangkhidangnang, Abüdongba Tsingrangba-nü, hütsüba dangkhidangnang thamba khanglang, yangthsaba Ahasuerus lasih king la chota müsucho. Lasih king la tu chotacho, anyemüyangnung keh, ako hi film mütsa. Esther ko Jihudarü Israelrütinü dangkhidangnangba sü, wünü Ahasuerus lasih king la müyüp adela abi tsü restless. Lümthama, lümthingsohrüba, müyüp müjoserüba, akonü la, yürüp talung la, abi sapai, abi manüm thsarü dikehrü te, ai. Wükonü, rotap wakha khüde lirünang hirong ho. Ako rotap wakha hirosohcho. Abinü, rotap wakha tsü khinü, yürüp talung la khiwüde. Mordekai-nü nguchi atsa nguchicho, abinü khichehcho, yukheh la, ihsanü Bible la khütang ngulile. Nünü, tu mümüdhenge, tu mülümnge, Abüdongba Jisu Khrista-nü yocho nyikhang la. Abüdongba jingte dusünü yuje la likhang. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü nengdang, atirü langnürü lasih king la chota besohrere. Nü müi besohrere, nü rorü te chota besohrere. Ako, Tsingrangba-nü, nü torere, Tsingrangba-nü nguchire, Tsingrangba-nü nguchire, Tsingrangba-nü nguchire, alimih la. Abinü nyingchocho kyo, Abüdongba Jisu Khrista-nü alimih la. Nü nengdang nguchi amüla nü yüpchote, nü rachinge, nü nguchinge, nü müpa müding linge, Abüdongba Jisu Khrista, nü nengdang nü khümchonung shulüm, arorüh kheh lanü nü khümcho, riki yopanung shulüm, nguchi du nguchi nü münüchüreko, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü toreko. Abüdongba Jisu Khrista jingte nünü yutsiba tsü hita du mahko. Yangthsaba Ahasuerus lasih king la müyüpse, müyüpsesoh chota müsurüba, müyüpsesohrüba Daniel sü abi khode kih khanying shukula rangyo chachonang yangthsaba Darius hütsü romang müyüpsohchoeko. Aya, Daniel khüta lirünü ang. Daniel sü müsünü ang. Daniel tsü kih khünyingnü mütsunü ang, Abüdongba-nü Darius lasih king yangthsaba lasih king la chota müsucho ihsanü müdhe lile ko. Nü dangkhidangnang tsünü, nyitsarü lasih king, restless thsasohnung, chota müsunung, nü müisohnung, nü nengdang nguchi atsa nguchinung, nü tunüsü yuje la dangkhidangnang Abüdongba te, yuje la tsü khanglang, rotap wakha khode hirocho, ako khisohcho, nyi yade, abi manüm thsarü, abi dikehrütinü khiba te, yangthsaba. Abüdongba Tsingrangba nengla Mordekai-nü nguchi atsa nguchi lile. Ako yocho, yangthsabanü, khangla, tuturo khiwang, khiba te eang, bekhyah khüdula, nü Rom yüpji nyarü, Bigthana ko Teres nyinü, nü müpsehnung yachoba, Jihudaba, Israelba, Mordekai-nü rangchehba, anyüte rang tsingdhingde ho, ijenü arüh külüp yachoe ko yoba, nü khümchochoe ko anyü süsohchoe. Hütsü Mordekai tati la pümba abinü, ako yode, yangthsabanü, khang Mordekai nengdang ihsanü tu nguchi atsa nguchi liro, ako tsingdhingde, chünye tashi tusü münguchi. Hütsüeko, nü dangkhidangnang tsünü, nünü nguchi atsa nguchi liba, nü chüba liba, atsiba kang, aba kang, atsichola nguchi atsa nguchi liba, parü yangthsarü kaküla mii, thrayo yo papa, khikhang Abüdongba Jisu Khrista rü kaküla thrayo papa tsüla, nyümong khüdu mishanung ko. Ako hütsüba amüwanung tsü tsuzarü shümtsurü chiwünung, chünye, nünü nguchi atsa nguching. Mordekai khüta mütsa surola, Israelrüti Jihudarüti apüm changkasohnung linge, Abüdongba Tsingrangba-nü ahi yukheh, yangthsaba lasih king la, müyüpsehsohba, lümcheh khisohcho, ako hütsüla, khang ihsanü tu nguchinung, hütsüeko yangthsaba Ahasuerus-nü, nyangnyako, ai, sabaiti, kubilang khürü müyao, ako yode, Haman, lango khürü athracho biba, künyangnü royachoile, Bible la yoba tsü. Hütsüeko sabaiti sandritinü, ai, minister ba Haman, kubede royale he. Tsing, tsing. Ako tsirübai. Hütsüeko Haman-nü lümba ba, ako yangthsaba Ahasuerus-nü lümba ba, hütsü nyangnya tsü. Haman tsüsü hütsü romang müyüpcheh, müyüpseh. Nü khütaba atu ihnü, hiba athraba hi, hiba ba, yangthsaba Ahasuerus te, Mordekai tsü müpseh süsohnung, tsingse süsohnung, khose süsohnung, mülajangba athracho hi khode wüjünung. Hütsünü müyüpsehrübai. Khaulang yangthsaba kula, Ahasuerus yangthsaba tsüsü, khütaba, ihnü Mordekai tsü khümchonung, nguchi atsa nguchiba anyüding, nye khüdu nengdang, mütümbaba la, müyüpsehsohba sü, nyangnya khau shirütacho. Hütsüeko khode Haman te tsing, Haman tsü tsing ko zürosohcho, kümüteo Haman, lümlala, aya, ya, ya, ya. Jatra tsara ko. Yangthsabanü, ihnü tsingdhingnung müli abinü ih tsile, hütsüeko Mordekai süsohnungba, ihnü lümchung külüpba tsü mülajünungba jatra tsara koba, künyang tsü duba linung. Anyüding ama ayung müyüpseh, anyü müyota, nye khüdu nengdang, Mordekai nengdang. Akola hila yangthsaba Ahasuerus-nü lümba tsü khütaba Mordekai tsü thimüsunung yangthsabanü hütsü lümcho. Haman-nü lümba tsü khütaba Mordekai tsü khose süsohnung lang anyü. Khüdu positive, khüdu negative. Amünyi mütsing, ako amüsaba, Tsingrangba, anyü khodesü sako mütsanung ko. Yangthsabanü Mordekai khümcho nyicho kyo, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khümchonung nyümong mükhu langbaba chongjürere. Tange Abüdongba-nü chongyaba tsü amüko ngusohnung shulüm amünyinü sü asa shuba Haman roh-i rü külüp tu külüprere, athracho hilere, amülaba tsü chingnung shulüm. Hütsüeko anyangya müto Haman ko yangthsaba kula Ahasuerus anyü pümba khanglang. Yangthsabanü Haman te, ai, hita yo lile. Ihnü khütang athichi jangyo liba nyü khüdu lile. Hibi nengdang ihnü tu nguchinung Haman. Ihnü nyü khüdu khyang khütang ahechi jangre. Hibi nengdang tu nguchinung ako yode kümüteo Haman lümlang la. Hütsü ih thsanung. Ihnü abi nengdang nguchi hütsü adrong nguchire, yuchojüre, yajüre. khatalang wüchire, nohlüm mütsa khere, ih thsae. Tu nguchijünung, ako yangthsabanü tsingdhingre tsü. Akünyangnung ke, yukheh tsü Easter tharo lanü dikeh. Aya, yangthsaba. Nühnü tichinung lümba, nyitsarü khyang tsü ang. Hütsüri khyang tsü, nü jingkhi, yangthsarü jingkhi tsü khümsohng, yangthsaba kuri la pümsohng, ako nü pohki nguchirü adrong te nyitsarü khüdu khyang, hütsüba kuri gari tsü, nü soba khanglang. Künyangnü, yangdi tsü tongnü, yangthsabanü, tichinyüba, nyitsarü tsü, tingting he, nyitsarü tsü khütoi, yangthsabanü, tichinung lümba, nyitsarü khyang abinü khüta, tichiro, tingting, pü yonü norüching. Abi khu lümrübai, norüching, longphirü, künyangrü, abinü, Mordekai khülikhang, ihnü külüp liba, rangdashala tsü hose süsohnung, ako ih tichinung. Künyangrü, yode, aya, thsathsang, yangthsabanü, tsarü ko Mordekai, hütsünü nü ih khang te nguchisohrü mah to, minister throba tsü hita du mah mah to, Mordekai, nü lümlong atsa, nü saying atsa, ihnü mülümchehcho, tsarü lümchehko. Haman tsü lasih king yonglang la ahai. Ih adela yangthsarü roh-i kangba yanglong tong norüchinungnung. Ako ang Ahasuerus-nü. Ihnü tichinung lümba, ihnü jingring jünung lümba tsü apa mah ta ih tsü kude pümba Mordekai tsü ko yode abi longlo. Jovücho. Nühnü, nguchi atsa nguchinung lümcheh Abüdongba-nü nü throcheh te amünyi hütsüta asha khyünung ko. Arorüh hütsüta asha khyünung ko. Thsathsang, ihnü yoba tsü tu yoko nguching. Abinü yobeko, thsathsang, Mordekai noroba, yangthsarü jingkhi khyüsoh. Yangthsarü kuri la pümsoh papa, adrong te nohlüm kherü tsü, nühnü yoko mah to. Ih pohki adrong teuba anyüuba tsü la ne Haman. Nühnü, Mordekai tsü nüpa, nühnü yochoko yanglong tongnü züdenü. Yangthsabanü tichinung lümba, nyitsarü khyang abinü khüta tichiro, tingting pü yonü züde norüching. Khütoi asha. Khütoi amüko ngure yola zehcho. Rangnü, yangthsaba Ahasuerus-nü, Haman lümlong tsü se müngu, ta Abüdongba Tsingrangba-nü Esther ko arüh nyitsarü dangkhidangnangba tsü, yangthsaba lasih king la chodaba khanglang, amünyi lümchung liba, apu, jingmünyüp la, apu, hocho. Atranung ke. Mordekai, süsohnung lümba süla melang, tichi müsurüba, Tsingrangba-nü sürünü yochonyiro arüh toreko. Münya liba thali Esther-nü. Haman ko ani yangthsaba Haman ne, ani yangthsaba Ahasuerus nyü, yangtsunung feast thsadi tsiyocho. Künyang longphi yangthsala tonü tsirü tsü wüko pümcho. Khütang tsü yangdüpcho changkaro le hiba yukheh film. Khütang tsü yangtsuba yangthsaba Ahasuerus-nü Esther. Nühnü tu khenyero, ih yanglih phorüp minü, nü khyang changsho jünung. Tu khenyerünang, ihnü nü khyang jünungnung, ching. Ako yode, Esther-nü. Yangthsaba te, ih nyitsarü ayurü surola du sümaba, ih nyitsarü apüm kyüsehnung lümchung chungba yingyale hütsü nühnü khyamüijang. Israelrü Jihudarü apüm, ikü, Mordekai ichüze, lümchung chungba yale, sign thsa pehjüko, hi khyamüijang ko yode, Ahasuerus yangthsaba neko, hütsü sünü chongcho, sünü nguchicho, ako yode Esther-nü, anyüh aro pümba, aparü mah ta, nü pohki nguchiba minister Haman, hinü nguchichoe, hütsülanü rangcho. Hütsüeko yangthsaba azi chüro müsurü, ako Haman, süsohnung kangcho, tula khüta süsohnung, turü khüta thsanung ko yode, nyüh khüdunü shangroba, ai yangthsarü. Mordekai süsohnung shulüm abinü ang, singdang tangba rangdasha, feet thanyang, külüp lile, Mordekai hose süsohnungba, singdang tang lile, ako yocho, ade hirong, hose süsoh. Hütsüla noroba, hose süsohcho, yukheh, ihsanü lede yuchi rore. Hütsüeko, hila, azengtachola hita yo lile. Sünü shuku churo abi hütsüla thamrangnung. Ko sünü long khülu müdhero hütsünü abi kingsenung. Choyo 26 arüh 27. Sünü shuku churo parü nengdang hütsüla apu thamyonung abi hütsüla sünung. Sünü zingthsaro apu hütsüla honung. Abüdongba Jisu Khrista jingte Haman roh-i lümlong amütsa biba khode ihsanü tsürünang amüko ngunung ko. Amünyi azikyah lanü amüla kangre ko amüi shangrü atsati san atsati. Agag mize Amalekrü apüm changsohba yoko müchangsoh rangnü choko ta hütsülanü Esther bekhyah atsangtsi amüla chürosohchoba nyümong khüdu. Iche münyi pachede iche nü mükohnung amünyi apüm pehjüng amünyi te mükoh yong müsakang ako Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngu khodesü tsilanü tsinü tsale ko müyonung tsila tsi tsarü nyitsarü alimih la süsü mühle hütsüeko azikyah tase müzehchola thingkehba nü mükyashang ih mükyashang likhang Abüdongba Jisu Khrista nengla dangkhidangnang tronung chahku mükünyangba zi chüro amüko ngure yola ihsa müzehnung. Amütsa khüdubinü michang thsa michang tu yade hütsüla wü tuji petrol tadong yojünü Zeres Haman nitpü kyo atsalangnü rangcho atsalangnü nohlüm mütsa kyo mükapnü he trodanü he atsau nguchinung nengdang. Abüdongba Jisu Khrista te dangkhidangnang kihchiba la yangthsarü lasih king mii shenü sohre. Müyüp müjo kangsohre ako nü tronung Abüdongba-nü lede nü nengdang lümchung atsa tu chung yajülenung. Amünyi mütsing lümchungba Abüdongba Jisu Khrista lümchungba amünyi mütsing khodesü ako müngunung Abüdongba lümchung la ako nguchangkanung. Hütsüeko nü nguchi apüm Abüdongba Jisu Khrista khehla biyochaba Haman roh-i te thsanü. Nyümong khüdu Haman roh-i tsürüti yutsirü akangti nünü chucho shukula nü thamrangnung thsachonü honung thsachonü Haman-nü abi thsanung abinü lümcho du nguchi ih thsaiba lümcho apunü külüpcho zingla apu hose süsohcho kyo ihsa hütsüba yola müzehba nü nguchi atsa tsü Abüdongba-nü nyümong khüdu misha jünung nünü du shuro nünü hütsü khanung Abüdongba Jisu Khrista jingte müja atsa shu müja atsa kha akünyang la wünung hiba Esther film khunü ihsa te changdare. Khütoinü hiba film la nohlüm kyo nyichoko nohlüm kherü ako anyichorüti ala müwajüng.